Lishonile Maswati lamahle, emukelani tindzaba tangelulwimi lweSiswati. Libito lami nguMcolisi Kimberly Mavuso. Singangeni kito ngalokugcwele, sitawubuka tihloko tato letihamba embili esukwini lalomuhla. Sukunyiswe ngalokusemtsetfweni umsebenti weMahamba Gorge Hiking, lokungumsebenti wekucanca yona intsaba yakuMahamba lomuhla, lapho sukunyiswe khona indvuna yelitiko letekuvakasha nemvelo. Kantsi-ke ngakulokunye, lomuhla-ke kuphotfulwe bonesi lebebekadze bafundziswa ngetindzaba tekusokwa, bafundziswa ngilo-ke libandla lelibuke tindzaba tekusokwa eveni lemaSwati. Masipala welidolobha laseMbabane utsi sewusukumiseke luhlelo lwekukhangisa ngetemphilo lolutawuba mhla ti-15 enyangeni letako. Lomlayeto losandza kwendlula ukhutsata emaSwati wekutsi sichubeke nekugwema kwandza kwemkhuhlane we-COVID-19 ngekugeza tandla njalo njalo, sigcine umkhatsi lowanele emkhatsini walomunye nalomunye, sigweme kuya khona eticukwini, siphindze sikhutsalele kujovela wona umkhuhlane we-COVID-19 kute noma usitfola ungabi ngulowo losigulisa ngalokwecile. Maswati lamahle, singena endzabeni tetfu ngalokugcwele. Umntfwanenkosi Sigija lo ngumphatsisifundza sakaManzini utsi sive salapha eKwaluseni asikukhutsalele kujovela umkhuhlane we-COVID-19 njengobe tinombolo talenkhundla tibonakala tiphasi tekujovela lo mkhuhlane, kantsi lo mkhuhlane soloku uyingoti. Umbiko logcwele uyalandzela. Litiko letemphilo-ke liphakamise wona-ke umkhankaso wekutsi-ke livakashele tona-ke tinkhundla letehlukahlukene kutsatsa sive kutsi sijovele wona-ke umkhuhlane we-COVID-19. Kantsi-ke namuhla bebakadze-ke balapha-ke eKwaluseni, lapho khona-ke bebayawucela sona-ke sive kutsi sijovele wona-ke umkhuhlane we-COVID-19. Sibese-ke sithola naye kumphathi sigodzi wakhona-ke kaManzini. Kwaluseni kukhanzakele-ke, siyati ukuthi Kwaluseni lapho labaningi labahlala khona labasebenza emafemini. Siyati kunetikolo ladudane, university ifakela labasha labaningi, njengoba basho ukuthi nje emabhizinisi advutane nebantfu labasenta emafemini baningi bahlala la eKwaluseni, bese bashona lena. Lesive sinele sive senkuthi sila lokulula ukuthi noma ngabe uthi wena, oh, umkhuhlane ngathi wehlile uphasi, ungaphindze uqubuke masinyane futhi uhambe at a higher speed la eKwaluseni because of le population, le class noma le concentration yebantu i-high la Kwaluseni. Labachamuka khona-ke etikweni letempilo batsite-ke bayatsemba kutsi isive semaSwati sitawenta konke-ke loko kusemandleni kutsi sijovele wona-ke lo mkhuhlane. Namhla lesikutele la sitozama ukukhuthata bantfu baseKwaluseni, inkhundla yaseKwaluseni nemacentselo, ekuthenini endzabeni yekujova, ngoba sibonile lokokuthi lokwentekile eKwaluseni, nasowubuka ngale ndlela abantu bakhona labajova ngayo, kuphasi kakhulu, ngu-15%. Namhla sitogqugqutela lesive sala eKweluseni kwekuthi siphakame siyijovele i-COVID, sichubeke siyijovele. Umphathi sifundza wakaManzini nalo kulitiko letemphilo watsite-ke kuyakhatsata kakhulu kutsi bantfu baseKwaluseni ngibona-ke labasalele emuva ekujoveleni wona kumkhuhlane we-COVID-19. Etindzabeni temsakato yeMaswati Channel, nginguGary Calus na-Justice Dlamini seKwaluseni. Usukunyiswe ngalokusemtsetfweni umsebenti wekucanca intsaba yakuMahamba, lekuyiMahamba Gorge Hiking. Leyo ngumsebenti lotawubanjwa mhla lulunye enyangeni yaMabasa kuya kumhla tingamashumi lamathatfu enyangeni yaMabasa kuya kumhla lulunye enyangeni yaMeyi. Lokungumsebenti-ke lo fanele kutsi ungenelwe bantfu labaningi eveni. Lo msebenti-ke ubanjelwa esifundzeni saseShiselweni. Umbiko logcwele uyalandzela. Umsebenzi weMahamba Gorge Hiking waqala ngeminyaka wa-2014, kantsi-ke wathi nawucala inhloso bengukuthi khangise lidolobha lelihlangano kanye-ke nelive lemaSwati. Ngekhula kweminyaka lo msebenzi wabonakala kwekuthi ukhanga nebantfu bakulamanye emave, wakhula waba mkhulu impela. Kwagcina isicubulo sayo kungasito tekuvakasha kuphela, kepha kutemidlalo, kuphindze kwatiswe kabanti-ke ngekuhlukubetana, kuphindze futsi timali letiphumako lapho tisetjentiswe kusita labo labeswele. Lomuhla uphakamise ngalokusemtsetfweni ngiyo indvuna yetiko letekuvakasha nekongiwa kwemvelo, lebeyimelwe indvuna yelitiko letemidlalo, emasiko kanye netindzaba tensha. The Mahamba Gorge 8th edition hike, in support of the government effort and in collaboration with you, our wonderful sponsors. has once again chosen the theme Hiking Against Gender-Based Violence. This is to continue supporting government's efforts of ending gender-based violence and raise awareness against any form of violence in Eswatini. This theme, as it has been said earlier, is relevant to the Shiselweni region since they've just been experiencing a range of challenges that are GBV related, some emanating from the frustrations of the COVID-19 pandemic and other social ills. This theme also harmonizes the objectives of the hike, which is to alleviate poverty by supporting and empowering deserving communities from the sponsorship that it receives. However, we still request more sponsors to support this initiative, as it is hoped that the present one can also increase whatever they've been offering. Lesi sigaba sesiphohlongo sayo Mahamba Gorge Hiking lebhekeke kutsi ibe mhla tinge-31 kuye inyanga ya-April kute-ke kwecele mhla ti-1 kuye May. Zandile Mpapane, tindzabeni te-channel yemaSwati, nginalinda Shongwe, sikalobamba. Kuphotfule bonesi bebekadze bafundziswa ngetindzaba tekusoka eveni lekubonesi labatawusebenta emibangweni kuchuba lona lihlelo ekusola bobabe kanye-ke nemajaha labafise kusoka, njengobe kubonakala ukuthi tinombolo tebantfu labasokako tingileto letiphasi, kantsi-ke kukhutsatelwa ukuthi kungabhedvuki tifo letitfolakala ngelicasi. Sinembiko. I-VMMC, lokuyi-Voluntary Medical Mass Circumcision, ngekubambisana nelitiko letemphilo baphindze-ke bachaswe imali i-PEPFAR, baphakamise ngalokusemtsetfweni umsebenti we-task shifting. Bekwetfula-ke bonesi lesebaceceshelwe ukuthi bangakhona kusoka eveni lemaswati labaneticu letitsite. Labo bonesi batawusebenta emva kwekutsi i-Voluntary Medical Mass Circumcision iphakamise umkhankaso wekhutsata bobabe kutsi basoke emitameni yekulwa nekwandza kwe-HIV ne-AIDS. Lo msebenzi bowubanjelwe ehhotela le-Hilton Garden Inn eMbabane, lapho umnumzane Maziya longumphatsi we-VMMC avetile kwekutsi noma tinombolo-ke tingatfokotisi tebantfu labasukile eveni, kepha-ke bayatsemba kutsi tinhlelo letiphakamisile titawakhutsata-ke bantfu kutsi bachubeke-ke nekusoka. Lisasasa likhona, kodvwa nje-ke kuyadzinga ukuthi emaSwati achubeke a-encourage lo ukuthi asoke. Ngathi mdzadzewethu, ngathi sake fike la sifuna sifike khona silive. That's why nje utawubona ukuthi kunemikhankaso lesesiyisukumisile, like It's Your Turn campaign. Le nayo kuyi-campaign yekukhutsata emaSwati ukuthi achubeke alithathe lolu sito lwekusoka. Likhona lelisasasa, kodvwa nje-ke kunetingcinamba letikhona, especially kubobabe labadzala labafana naboLinda lebona ukhandza ukuthi sebanema-barriers labanengi. Kune-men's wellness lesiyilungise nje kwekuthi ayi kube lula for indvodza ukuthi icondze khona. There are 11 of us nurses who are here who will be certified sometime in December last year. We were trained, the 11 of us were trained to do the task shifting. We were trained to do circumcision and thereafter we Zandile Mpapane, tindzabeni te-channel yemaSwati, na Abongile Mabuza, sisembabane. Indlu yabayisikhulu nayihleli lemuhla iphasisiwe ukuthi kubolekwe imali enganga-550 million, 140 million ngiyo-ke litiko letemafa eveni kute kusekele yona ibhajethi yelive yeminyaka wa-2022 2023. Umbiko logcwele uyalandzela. Live litawuboleka imali lengu-360 million US dollars, lengalinganiselwa ku-540 million emalangeni, ebhange lekutfutfukisa emave e-Afrika, i-African Development Bank, lekuyimali yekwesekela emaphakelo emnyakatimali wahulumende losetulu wa-2022-2023. Loku kulandzela kutsi indlu yabayisikhulu lomuhla uma ihleti iphasise umtsetfo lokhankanywako lovumela indvuna yetemafa Neil Rickenback kutsi iyawuboleka le mali. Sihlalo welikomiti lelibuke kusebenta temafa endlini yabayisikhulu, umhlonishwa Mawi Khumalo, unikete iphalamende isiciniseko kutsi hulumende uphocelelekile kutsi aboleke le mali kute imisebenti yakhe ivele icale uma kusuka umnyaka wahulumende mhla lulunye enyangeni yaMabasa. Le ingile lenye imali eyofinance i-Regional Development Fund le. Nekwukuthi ke, Mr Speaker, sitayithola le mali nyalo, kodwa sitawuqala kuyibhadala after 3 years. Sithathe leli thuba, Mr Speaker, kubonga wona emahlonishwa boza kwethu be-sessional committee lesibambisana nabo throughout etindzabeni letinzela. Indvuna yetemafa neRickenberg ithe kugcina le mali letawubolekelwa kwesekela emaphakelo elive njengoba hulumende usemgomeni wekunciphisa sikweleti sakhe etinhlanganweni letingaphandle. They supported, they got together, we met, we deliberated on this and had a look. We have committed as the Minister of Finance to make sure that we bother you with the supplementary budget to make sure that we don't spend outside of the budget, that whatever money we spend, even if we want to deviate, we first get permission before we spend. So hence it is a bit of a pain sometimes, but we do appreciate the Honourable House coming together every time to consider this and approve it. So thank you very much to the whole House. Le mali-ke ita nentalo lengu-0.25%, kantsi-ke incenye yayo lenyenti iyawubhekiswa esikhwameni sekutfutfukisa tinkhundla, i-Regional Development Fund, lehulumende kubheke kutsi acale kuyibhadala le mali emva kweminyaka lemitsatfu. Kubika Linda Show endzabeni te-Channel yemaSwati naKimbali Mavuso ephalamende. Ukukhutsata ukuthi sigeze tandla njalo njalo, sigcine umkhatsi lowanele emkhatsini walomunye nalomunye, sigweme kuya khona eticukwini, siphindze sikhuthalele kujovela umkhuhlane we-COVID-19. Kantsi-ke loku kusekelwe ngetimali baka-Water Aid Eswatini. Sichubeka nato tindzaba tetfu telusuku lwalomuhla. Kulomuhla masipala wedolobha laseMbabane usukumise ngalokusemthethweni umbukiso wetindzaba tetemphilo lotawubanjwa mhla 15 enyangeni letawusombuluka, lapho khona sive sitawukwati ukuthi sitihlole tona tindzaba tetemphilo emitimbeni khona-ke emagcekeni amasipala. Umbiko logcwele uyalandzela. Masipala kanye nelitiko letemphilo bahlanganise umbukiso wetempilo i-Healthcare Fair iyawubanjwa mhla 15 kuyo inyanga letako lapha emagcekeni amasipala kute kuchubeke kutfutfukiswe inhlelo tetemphilo, ikakhulu ehlelweni lekulekelela lidolobha entfutfukweni. Meya welidolobha umemetele kutsi lo msebenzi uyawube ubanjwe ngalelo langa. Kungoba kuhle kutsi ngalomgcibelo wamhla ka-19 kuMarch nakunenteka kutsi sihlangane, sitawuhlangana khona lapha ngemuva kwema-ofisi ethu lasifaka khona timoto. Utawuqala umsebenzi nga-8 ekuseni ku-7:05 ntambama, lapho siyawuhlangana khona lomene satane sibone kutsi lempilo ichubeka kanjani. Umuntu akagcina kusho ukuthi Mcondzisi wetempilo udokotela Vusi Magagula uthe lolu hlelo lutawufaka sandla ekulekeleleni inhlelo tetemphilo eveni. Should it be too late to deal with this secondary health condition, rehabilitation still remains an option to bring life as close as possible to normalcy. But then there will come a time when there's nothing more you can do in terms of healthcare provision. Lolo chamuka kuyo ile clinic group nayo ushito ukuthi litfuba leli lekutsi labo labakiwo umkhakha wetekufundza yona budokotela bakhone kusondzela babedvute. This health fair will also help to create awareness of the services that are available. People know that we are here as doctors, but we have lots of other supporting services like dietitians and psychologists and all sorts of services that our community needs. And some of these things have not been promoted enough, so they are being underutilized. So people are not getting a comprehensive Bikele ndasho wendzabeni channel yeMaswati naKimberly Mavuso edolobheni eMbabane. Mengameli welive leRussia kanye newelive le-Ukraine sebavumile ukuthi kuchubeke tinkhulumo emkhatsini walamave lamabili, kubekwe phasi imicibisholo. Kantsi-ke letinkhulumo tiyachubeka khona lomuhla, lapho khona mengameli welive leRussia Putin solo-ke aciphe yona imicibisholo yakhe ukuthi ikhululwe noma nini nangabe tinkhulumo tabo tingahambisani. Umbiko logcwele uyalandzela. Njengoba solochubeka impi yeRussia ne-Ukraine lomuhla, itolo uvetile-ke loyo longumengameli welive leRussia Putin kutsi kunetikhali tsite labatatiletsa, mhlawumbe lebitwa ngekutsi ngema-nuclear weapons, latawusebenta kusachubeka lempi. Lomuhla imibiko levelile kiwe emakhasi etekuchumana ivetile kwekutsi tinkhulumo-ke setiyachubeka, kungako-ke sebahocisile nekutsi letikhali tempi letitsite tisebente-ke khona e-Ukraine. Kepha-ke tibalo tivetile ukuthi bantfu labalinganiselwa ku-2000 baboshiwe-ke isachubeka-ke lempi, njengoba bebabhikisha-ke khona eveni le-Russia. Mengameli wayo iRussia uvetile-ke futhi kwekutsi lokhu lokwenteka e-Ukraine akusiyo-ke indlela yekujezisa lela live ngiyo iRussia. Leminye imibiko levelile ivetile-ke kwekutsi kukhulumisana emkhatsini walabo engameli lababili, lokunguye mengameli welive le-Ukraine nelive-ke le-Russia, kuyachubeka njengoba-ke kutabanjelwa e-Ukraine Belarus border. Mengameli welive le-Ukraine uvetile kwekutsi lilanga-ke lonke lalomuhla limcoka kakhulu kilo live le-Russia, njengoba kutawuvela kwekutsi kulokukhulumisana kutawuphuma ini. Ivetile-ke nemibiko lechamuka khona e-Ukraine kutsi emasotja elive le-Russia sekemile-ke kuhlasela ngelizinga lelisetulu njengaloku bekwenteka kiwe emalanga lengcile. Bantfu labasishiye emhlabeni, tinombolo tivetile lomuhla wekutsi balinganiselwa ku-353, kantsi-ke labalishumi nakunye, 14, ngibo bantfwana. Kantsi-ke lemininingwane ichamuka kuye hulumende welive le-Ukraine ngaphasi kwelitiko letemphilo. Abakatiyeli-ke labo mengameli lababili kutewukhuluma, kepha bobabili batfumele emabandla latsite kutsi tinkhulumo tive tichubeka, njengoba-ke mengameli welive le-Ukraine ashilo kwekutsi sewulungele kwekutsi kukhulumisane. Ngakulokunye live leRomia likuthiwa lona live letandla lemukela bona bakhoseli labachamuka khona eveni le-Ukraine solo kucale tona timbi. Ngizandile Mpapane etindzabeni te-channel yeMaswati ngisenguyoyo. Umnumzane Phondo lotsintseka endzabeni yembango lapha kuMatsapha utsi yena ute sibhamu sekulwa nemnumzane waMabharethi Dlamini, kantsi-ke sewutamyekela ukuthi achubeke naloko lekafise kukwenta kulendzawo lebangako, njengoba kubonakalisa kutsi umnumzane Dlamini yena uchubeka nekuthi amsongele ngekuthi utambulala noma-ke akusekuvakele ukuthi umtsengele bantfu. Kantsi-ke Phondo utsi yena sibhamu lekanaso nje setinyoni angeke akhone kutivikela ngaso. Umbiko locele uyalandzela. Kulandzela indzaba yembango yalaphena ekwaluseni lapho khona Phondo wakamotha akhala ngekuthi Mabharethi wakaDlamini sowudlale ngaye kakhulu kulandzela kokuthi somdzabulele kaningi daladi wakafensiso lathulile. Uthi-ke futhi Mabharethi wakaDlamini umcambele emanga ukuthi yena unesibhamu kani ute isibhamu. Uthi-ke nyalo sowubona athi ayekele sotawubona Mabharethi uNkulunkulu wakhe ukuthi wenta njani. Awu msakati mane uyaphika nje msakati. Kubuhlungu kakhulu ngalo babe ngoba lo babe kusho ukuthi vele sowuhlita lekhaya lababo ufuna ukuthi ngithuthe mina la khaya lababo. Angathi ke ngomfuna impilo yami ukuthi vele ngife mina ngoba vele washo wathi utangibulala. Angisathi ukuthi sokufanele mina ngibheke ngoba leli khaya leli lababe lelithuka babe ngakho konke ukuthi babe wathakatha kunjani njani kunjani. Angisathi ke ukuthi mina sekufanele ngibhekephi ngoba lapha nangisingakha bodaladi lapha abantu abami ngithi abakho ufika ajuba ebusuku le ngiva bathi ke ngabo 3 umema igroup uyale kubologoba ngathi kuphi le ngale ngisheya kulesikomo lesingale bathi kusendofaya ameme abantu bajabula manje ke sengibonile ngiyabona kulokuthi sowufuna impilo yami ukuthi angisuse ekhaya lababa. Ngathi ke lokuthi ufuna ngibheke kuphi ngoba babe wokumila lapho utalwa ngumanzini na uyiswa amabuya mkhulu amabuya ngukhulu ukhuma lotalwa ngumanzini. Angisathi ke ukuthi bekunene ufuna ukungibhekisa kuphi lo baba. Uthi wena unesibhamu sowuthenga isibhamu. Kodwa isibhamu lenginaso mina ngithe nje isibhamu lenginaso ibhamu mina lenginaso setinyoni sami le isibhamu sami nje noma ngafika emaphoyisa lathi akwanza isibhamu setinyoni sami isibhamu lenginaso. Ngithe nje mina isibhamu lenginaso mina angihambi nje mina ngithatha ibhamu lethi emthethweni. Mina nangifuna isibhamu ndawo yakahulumende ngithathe ifomu ngibhale phasi banginike elihlwayi ukuthi ngihlale nginelihlwayi lwami ngoba ngiyabona phela nyalo sengiyabhubhisa. Ngiloko msakathi kude lokunye lokulo fence wami lapho ujuju. Kanti umnumzane Phondo wakamotha uvumile ukuthi le ndzawo khona abantu lasekubonaliseka ukuthi ubadayisele kulandzela ukuthi uyati kuthi yakubo ukuthi labanye labafakile ngilabatawubeka lisondvo. Tindzabeni te-channel Maswati ngiJustice wakaDlamini na Gary Carlos sikumatsapha. Sive sakaLamgabhi esifundzeni sakaManzini besikade sibambe inkonzo yokuvula umnyaka lekuyinkonzo lokuthiwa-ke ibe imphumelelo. Inkonzo leyo ikadze ibanjwe khona-ke itolo. Umbiko logcwele uyalandzela. Le nkonzo yekucala umnyaka emphakathini wakaLamgabhi ibe imphumelelo. Le nkonzo beyingenelwe takhamuti tendzawo labadzala emmangweni. Nabo-ke bawusingathile lo mcimbi lebewuholwa-ke ngumpostoli Mavuso. Umfundisi Makhanya wasemaphoyiseni eMbube unike livi lenkosi. Kunebantu la ngegama likaJesu bayasibusisa ingabe wagcina nini ekhaya. Indvuna yemcuba Mandla Mavuso uchazile ukuthi bangummango bayajabula kakhulu nangalo-ke lilunga lephalamende lekubonakalako ukuthi-ke lenta-ke umsebenzi lomuhle kiyo-ke le nkundla. Uphindze watibonga nato-ke takhamuti ngekuthi-ke bayabambisana nato. Nakucala July bekunene kuyabe kuhle kakhulu kwenza lokho. Abefuna kusho njalo babe kodwa bekufuna phindze agcizelele. Ngekuvunyelwa ngibo labadzala ekhaya. Siyamcela wa Hlongonyane abavusele umphopho vele utawuya lapha kuye. Ngiyabona nelithango phezu kokhohlwa. Sihle sikusho lokhu bafundisi. Etindzabeni teMaswati Channel kubika Nonhlanhla Thwala. Kunagogo loneminyaka lengamashumi lasiphohlongo neminyaka lemine lotsi yena emandla lekanawo angachubeka nekuthi abambe tigangi. Njengobe soloke ufisile kuchubeka afake emandla ekubeni liphoyisa lemmango, njengoba soloke yangilo liphoyisa lemmango lakhona-ke lapha kaManzini. Umbiko logcwele uyalandzela. Gogo Mashesha inike waphena emasunjini loleminyaka lengu-64 uthi yena sokuliphoyisa lemango lelicinile lelingadzingi kuhamba nangetimboko. Bani gogo? Ngumashesha inike. Ya, yintombi kayigugu. Ya. Uliphoyisa lemango lakubo. I am 84 years old kodwa no crutches, no what. No eyeglasses. No, I know everybody here. Yeah. Angabe sela ngifuni ukuthi bese. No, my eyes are still hlahleks. Uthi uliphoyisa lemango lelinani ke wena? Phoyisa lemango lemasudwini, phoyisa lemanga. Ini? Umuntu oseje I'm old now. But hey, danger ahead. Bawungathi nje bathatha besofuna sigebe. Buka ngalaphi la ku TV gogo la. Ngifuna ngibona ebusuku ngilele. Kuthiwa let's go this side. Base bayajoke ngithi let's go this, I will find the person. Now unangathi uthe 7 days uthi uyamathi mashesha yini. Hawu besebenza naye na Robert Zwane. Ucale nini kwaphoyisa lemango? 25 years. 25 years ago. Yes, I'm still alive and I'm still working there. If you can ask me to 7 days, he will tell you. But hey, sigebengu nakuphuma ngeke siphunyule. Awuhambe ufole asofole ngikubona. Bese ngithi hey, sengubambile. Awufole ngikubona ushonele gogo. Yo. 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 Yes. Sala ngisangile phoyisa. Awuphindze futhi. 84 years old. Yes. Yeah. Tindzaba channel eMaswati ngiJustice wakaDlamini ngisemasondveni. Awuyashaya indesheni bonkosi, asishaye sibeke lapho tindzaba tetfu tanamuhla singathi bekuphasi sitawubuka tihloko lethamba embili. Sukume ngalokusemthethweni umsebenzi wemahamba coach hiking le umsebenzi wekucanca indzaba kumahamba losukunyiswe indvuna yelitiko letekuvakasha netindzaba temvelo lebe yimekelelwe indvuna yelitiko letemasiko kanye-ke nendzaba tebantu labasha. Kantsi-ke kuphotfule bonesi lababekadze baceceshelwa kuchuba lihlelo lekusoka lekulihlelo lokufaneleke ukuthi lichubeke velonke kute kuqiniswe tindzaba tekuphepha ikakhulukati kilo ligciwane lembulalave i-HIV. Masipala welidolobha laseMbabane ngekubambisana nelitiko letemphilo sewusukumiseke ngalokusemthethweni lusuku lwamhla 15 enyangeni letawusombuluka lapho khona kutawubukwa-ke tindzaba tetemphilo tikhangiswe khona-ke edolobheni emagcekeni amasipala. Usalamahle sichast beka lapho tindzaba tetfu tanamhla ngitsembe ukuthi nititfokotele chubekani nitsamele umsakato ichannel eMaswati nakuletinye tinhlelo nisale kahle nibe nebuya lokuhle etinhlelweni. This weather forecast is proudly brought to you by FSRA.